Kami sa Brewtown Lemonade? Farmers Market. Yeah, we will soon. Gusto niya na? Broom broom. Ay. Yan na sila. Wow. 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 Here's Dada. Dada's there. Si ano lalagyan ng helmet? Si Enzo? Kayo mag-ama. Iyan. Iyan. Nanay. Iyan. Gabi. Wala na si Enzo. Bye-bye. Bye-bye. Sarap! Oh no! Wow! Jurassic Park! Wow! Jurassic Park! Iyan, kaya nala picture. Oh no! Oh, there's the dinosaur! Sumama! Wow! So, Gusto niyo tumakbo? ay! No! Oops. Up, up, up! Up. Let's go, Enzo. May maliit na taong naglalakad dong. Cute to. Ayan, papanig. Water. Water. Hero. Encho. Iyan mo siya maglakad. Ayun na. Ayun na. Para makita nyo lang. Gusto niya yung nag-ano sa curb. Oo. Oh, gusto niya yung ganon.
Holy Spirit. Amen. Bata. You wanna sleep? Sleep. You wanna sleep? Come. What happened? Dito kami sa Grasleys. Yan. Si Linis. Junior. Junior. Senyor! Gabi yun yung lagi natin pinagdaanan, no? Dito lang. Ngayon lang ako sa 13 years ko dito. Ngayon lang ako napunta at napadaan sa bridge na ito. Ayan, si Ian. Saka si Gabi. Ito. Yan. Sila. Ang naglalaro ngayon. Ayun yung mag-ama naglalaro. Mama Mama ball. Ball. May sound bang kasama? Up. Kick it. Oh. Goal. Ay, kakakain na. Ay. Gusto naman niya. To master every challenge. Naantok na. Dali. Miss Rachel lang ang susi. Miss Rachel is lucky. Dada. Dada. Sing it. Holy Spirit. Waving. See you. Bye. Bye, Floaties! Picture muna tayo bago